Alhamdulillah, ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon adhâddhiyâghi dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tamaso' è dâlem golongan orèng-orèng sè lebur ajhâr bân mahamin bân ngaonèngè syariat-syariatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng nyarè èlmo ka'dinto sala sèttongnga orèng sè èangka' dhâddhi orèng sè molja sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ berangkat dhi po'-compo' nèka aniyat ngajhi, niyat nyarè èlmo, anèka salama è parjhâlânan dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èghiring, èbhâkta, èangko', èbuwâ' sareng malaèkatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi manabi para, maksudnya, pejabat, rèng-orèng pamarèntaan, rèng-orèng soghi è dhisa èpatwal sareng polisi, kadhâng ghi' majâr. Èngghi, dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ berangkat dhi po'-compo' nèka sè apatwal malaèkatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' gratis, tarètan. Ghi' ngaollè ghânjhârân è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya ngatorraghi shalawat bân salam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarta sadhâjâ ahli dâlemma Ghustè Kanjeng Nabi, bân sadhâjâ sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi, bân sadhâjâ ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, alanjuttaghi dâ' ka pembahasan kitab fikih, pembahasan hokom-hokom fikih. Mangkèn ka'dinto dâpa' dâ' ka sala sèttong èngghi bab otabâ pembahasan sè mungkin abâ' lanjhâng, ta' bisa èpalestarè sakalèyan du kalèyan, mungkin nèka bertahan beberapa minggu ke depan. Bân ka'dinto memang sangat penting èkaonèngè sareng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Anapa? Karna è setiap arè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bhâkal tapangghi sareng pembahasan mangkèn ka'dinto. Bhâkal alaksana'aghina pembahasan mangkèn ka'dinto. Èngghi ka'dinto pembahasan bhâjâng. Sè ka'dimma memang bhâjâng ka'dinto kadhi sè serrèng èsampayaghi bahwa bhâjâng aropa'aghi sala sèttong ibadah sè palèng utama. Ibadahna dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sè palèng utama ka'dinto bhâjâng. Bahkan bhâjâng kadhi sè serrèng èsampayaghi, bhâjâng ka'dinto dhâddhi tolak ukur kasuksesanna orèng è dâlemma ibadah. Manabi bhâjângnga ghântheng, insyaallah ibadah-ibadah sè laèn noro' ghântheng. Tetapi sebaliknya, manabi ibadahna ta' patè ghântheng, ibadahna bhâjângnga ta' patè ghântheng, maka ibadah-ibadah sè laèn kongang ta' ghântheng jhughân. Dikhawatirkan bahkan ta' ètarèma. Karna awwalu ma yuhasabu bihil mar'u yaumal qiyamati as-shalah. Pertamana ibadah otabâ parkara sè èparèksana pagghi' è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è arè kiamat ka'dinto bhâjâng. Idza saluhat saluha sairu amalihi. Ketika bhâjâng ka'dinto bhâghus, maka bhâghus sakalèyan amal ibadah sè laèn. Tapè sè bahaya ka'dinto, wa idza fasadat, ketika rosak bhâjângnga, artèna ta' samporna, ta' ghântheng bhâjângnga, maka fasada sairu amalihi, maka bhâkal rosak jhughân ibadah-ibadah sè laèn. Kongang ta' ètarèma ibadah-ibadah sè laèn, meskipun bânnya'. Anapa? Ketika bhâjâng ka'dinto ta' èpateppa'. Bânnya' orèng ta' bisa mateppa' ka bhâjâng ka'dinto, bânnè coma orèng sè ta' abhâjâng. Manabi orèng sè ta' abhâjâng jelas, karna la ta' abhâjâng. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng ka'dinto abhâjâng, abâ'na arassa abhâjâng. Tapè gara-gara ta' ngaonèngè kadhi ponapa carana abhâjâng sè teppa', maka meskipun abhâjâng, secara pandangan orèng ka'dinto pagghun ècatet ta' abhâjâng è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gara-gara ponapa? Gara-gara bhâjâng ta' èjhâlânnaghi kalabân cara-cara sè teppa' bân cara-cara sè èpakon sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân èmot polè dâ' ka bhâjâng, bahwa bhâjâng ka'dinto sala sèttongnga parkara sè agung yang memang palèng èkasennengngè sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mungkin serrèng mèreng carèta Isra wal Mi'raj. Ketika Ghustè Kanjeng Nabi la ampon dâpa' dâ' ka tempat munajat dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tempat sè ka'dimma ta' bisa èdâpa'è salaènna Ghustè Kanjeng Nabi, bahkan Malaikat Jibril mundur, ta' bisa ngèrèng ka tempat ka'dinto. Karna manabi dân kaulâ ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi, dhâbuna Malaikat Jibril, yaktèna dân kaulâ ka'dinto tobâr dâri moljâna tempat ka'dinto. Namong Ghustè Kanjeng Nabi dâpa', ponapa, tor-mator amonajat dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri ka'dinto ketika Ghustè Kanjeng Nabi amonajat dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, arassa'aghi rassa sè sanget saè, rassa sè sanget nyaman, rassa sè sanget, pokokna rassa ka'dinto ta' empan, ta' bisa èdina'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Maka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâbuwâghi, "Eh Muhammad," dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "tèngka otabâ rassa sè èrassa'aghi kakè, sè èkanyaman kakè satèya rèya, aj'aluha laka fis shalah." Arèya kakè bhâkal mangghiyâ dhâggi' Rassa sè nyaman rè setiap kakè abhâjâng dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' bisa nèddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ongghâ dâ' ka tempat munajat ka'dinto, tapè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa abhâjâng akadhi bhâjângnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè tantona ka'dinto bhâjâng sè lakar la bhâjâng sè ongghu-ongghu kalabân syarat rukun bân kahoso'anna. Artèna mangkèn, saèstona pambahasân mangkèn bânnè ta' penting dhân kaulâ abahas carana khoso' è dhâlem bhâjâng, carana bhâjâng nèka ètarèma ponapa bhunten, bânnè ta' penting. Bhâkal èbahas jhughân. Namong, sabellunna abahas tang bhâjâng rè ètarèma apa enjâ'? Anèka partanya'anna bânnè nèka. Kan bâdâ orèng, "Tang bhâjâng rè bâ' ètarèma bân sè kobâsa." Saèstona bânnè ka'dinto partanya'an. Sè partama, "Tang bhâjâng rè sah apa enjâ'?" Karna bâdâ orèng arassa tang bhâjâng rèya bâ' ètarèma, padahal bhâjângnga lekka ta' sah, tarètan. Kadhi ponapa sè ètarèma? Jâ' bhâjângnga lekka ghi' ta' sah. Dhâddhi penting abâ' ka'dinto abahas bhâjâng. Bân bhâjâng ka'dinto èbhârâttaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, padâna sareng ponapa? Orèng ajhâlânnaghi bhâjâng lèma' bâkto è saarè bân samalem ka'dinto. Èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Hal ra'aitum," dâ' ka para sahabat Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Apa pandhâbâdhâ kakè?" Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Lau anna nahran fi babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsa marrat, hal yabqa min daranihi syai'?" Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Apa pandhâbâdhâ kakè para sahabat? Ompamana bâdâ è adâ'na labângnga romana sèttong orèng, ponapa, nahar, ponapa, songay. Jâ' sakènga bâdâ songay, è adâ'na bâng-labângnga sala sèttong orèng, sè dimma orèng jârèya mandi bân arè lèma kalè," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. "Bâ' akarè dâ'-ghâddhâ' è bâdânna orèng jârèya." Èjâwâb sareng para sahabat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Bhunten, ta' kèra ghi' bâdâ, kèra dâ'-ghâddhâ'ân ka'dinto. La yabqa min daranihi syai'. Bhunten, pagghun sè bersè nèka," dhâbuna para sahabat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Maka èjâwâb sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa kadzalika mitslus salawatil khamsi." La, jârèya padâna bhâjâng sè lèma' bâkto, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. "Yamhu bihinnal khataya." Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal mabersèya kalabân bhâjâng lèma' bâkto dâ' ka dhusa-dhusa dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi, setiap kalè abâ' ka'dinto takbir abhâjâng, kor essa bhâjângnga, bân ètarèma bhâjângnga, anèka bisa dhâddhi pangaporan dhusa dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ampon, totok lekkas pembahasan, dâpa' dâ' ka pembahasan bhâjâng sè partama. Langsung abahas rukun bhâjâng. Rukun bhâjâng sè partama ka'dinto niyat. Orèng abhâjâng kodhu abhutowaghi ka niyat. Manabi bâdâ orèng abhâjâng, pas kor sokora takbir tadâ' niyadhâ sama sakalè, maka bhâjângnga ta' sah. Niyat panèka kadhi ponapa è dhâlem bhâjâng? Èbâghi sareng ulama. Èbâghi manabi niyat bhâjâng fardhu ka'dinto kodhu bâdâ asajjhâ alako bhâjâng, bân ngoca' fardhu, bân ngoca' bhâjâng sè èbhâjângaghina. Conto, manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ abhâjângnga dhuhur, berarti kodhu bâdâ niyat alako bhâjâng, niyat kaulâ abhâjângnga. Anèka sè èkoca' niyat alako bhâjâng. Pas kodhu nyata'aghi bhâjângnga. Manabi bhâjâng dhuhur, niyat kaulâ abhâjângnga dhuhur. Manabi asar, niyat kaulâ abhâjângnga asar. Pas kodhu ngoca' fardhu. Fardhu lillahi ta'ala. Dhâddhi, niyat kaulâ abhâjângnga fardhu dhuhur, niyat kaulâ abhâjângnga fardhu asar. Nèka niyat nèka la cokop, ampon, tarètan. Ponapa? Ini abhâjâng, abhâjâng. Èngghi, abhâjâng, bhâjâng sami, Pak Ribut. Ora bhâjâng kan. Oh, èngghi. Bhunten, Pak, manabi bahasa Arab kan pagghun usolli jhughân, Pak Ribut. Bhunten, ta' masalah. Ta' masalah. Niyat kaulâ abhâjâng atau niyat kaulâ abhâjângnga. Èngghi. Oh, iya. Bhunten, nèka orèng was-was sè nyala'aghi nèka. Artèna abhâjâng ala kata-kata abhâjâng nèka kan seakan-akan ghi' ponapa, ghi' bhârâng sè ghi' lakona. Bhunten, ketika abâ' la ngangka' tanang, ghi' la abhâjâng ghi' sah. Èngghi, ta' kèra ghi' apenca', apa la ngangka' tanang, ghi' atakbir, apa ghun la abhâjâng ka'dissa. Èngghi. Niyat kaulâ abhâjâng, padâ. Nah, atoro' Pak Ribut, niyat kaulâ abhâjâng fardhu dhuhur, niyat kaulâ abhâjâng fardhu asar. Dhâddhi kodhu bâdâ asajjhâ alako bhâjâng, bân nyata'aghi bhâjâng sè èbhâjângaghi, manabi dhuhur ngoca' dhuhur, manabi asar ngoca' asar, manabi maghrib ngoca' maghrib. Pas sebbhut fardhu. Èngghi. Anèka manabi wajib, tello' parkara nèka wajib niyat è dhâlem bhâjâng fardhu dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Manabi korang sala sèttongnga sè tello' nèka maka ta' cokop niyadhâ. La niyat ka'dinto ka'dimma kennengnganna? Ponapa è lèsan, ponapa è atè? Saèstona niyat ka'dinto kennengnganna bâdâ è atè. Atè manabi bâdâ orèng abhâjâng pas ta' akebbi', niyadhâ, niyadhâ. Ta' èkoca'aghi, manabi bâca'anna dhâggi' kodhu bâdâ sowarana bhâkal èterrangaghi, nah. Èngghi. Manabi bâdâ orèng aniyat, ta' èlafallaghi niyadhâ, ta' ngoca' usolli fardhu dhuhri bhunten, ta' adhâbu saka'dinto. Ro-moro langsung ngangka' tanang, Allahu Akbar. Kor la karna è atèna bâdâ niyadhâ. Terlintas niyat ampon sè tello' nèka. Niat sè tello' ghi' bhuru, niat alako bhâjâng, niataghi bhâjângnga, bân ngoca' fardhu, anèka bhâjângnga la pon sah. Bahkan èdhâbuwâghi ka'dinto manabi ta' kalèp neng kitab Syarhul Yaqut, kitab Yaqutun Nafis, èngghi manabi bâdâ orèng abhâjâng, bânnè kitab Yaqut, kitab Nailur Raja, manabi ta' kalèp kitab Nailur Raja, manabi bâdâ orèng oca'an ghâlânon, sè èoca'aghi lafal ka'dinto ngoca' asar, tapè è atèna ngoca' dhuhur, bâ' sah bhâjâng sah. Karna sè èrèken nèka sè bâdâ è dâlem atè. Sè bâdâ orèng teppa' dhuhur pas aniyat, "Usolli fardhal asri," jâ panè lowar. Tapè è atèna, oh, bâjâng dhuhur orèng nèka. È bâkto dhuhur, èngghi. Teppa' bâkto dhuhur, seumpamana, "Usolli fardhal asri," jâ pon orèng. Kèng è atèna dhuhur, ghi. Kèng karo ghun, anggep kèng karo ghun nèma'an ya ka bhâreng sè èseddhin umpamana. Bâ' sah bâjâng. Salama è atèna nèka sè lakar nèka dâteng dhuhur, sah bâjângnga. Tapè manabi bi' atèna sè asar, ta' sah bâjâng. Karna nèka orèng abhâjâng dhuhur. Manabi bhâjâng dhuhur, kodhu koca'aghi dhuhur. Manabi asar, kodhu koca'aghi asar. Anèka niat. Usaha bâca ghi' è dâlem atè. Niat panèka èpahadir è dâlem atè. Bânnè èbâca, tarètan. Laèn bhidhâ antarana hadir bân maca. Manabi bâca ka'dinto, manabi èbâca èngghi èjâ sareng panjhennengngan. "Usolli fardhu dhuhri." Sedangkan niat ka'dinto kodhu papolong sareng ponapa? Sareng takbiratul ihram. Syarat niat nèka kodhu abhâreng sareng takbiratul ihram. Dhâddhi manabi bâdâ orèng aniat è sabellum atakbir, ta' sah. Otabâ bâdâ niat samarèna atakbir, ta' sah. Kodhu apolong. La manabi èbâca è dâlem atè ta' nottot. Takbirra coma Allahu Akbar, sè èbâca niat è dâlem atè, "Usolli fardhu dhuhri." Ghi' manabi èterrosaghi, "Arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati." Mon makmum, "Makmuman fardhon lillahi ta'ala." Ta' kèra cokop. Takbirra coma Allahu Akbar. Berarti la kala niat panèka bânnè èbâca è dâlem atè, tapè èpahadir, èpabâdâ. Manabi sala sèttong ghuru dân kaulâ adhâbu, bagi orèng sè was-was è dâlem takbir, èngghi. Èpakon apa arassa, èpakon pasandar, apa kakè ma' was-was, dhâbuna sala sèttong ghuru dân kaulâ. Mon la kakè adhep bârâ' ngangka' tanang è bâkto dhuhur, kakè bilâ ètanya'aghi dâmma, apa ghun ajâwâb, "Engko' abhâjâng fardhu dhuhur." Anèngghi. Ta' mungkin panjhennengngan la adhep bârâ' la pon la lastarè akamat umpamana. Pas ègeppa' umpamana sareng bhâreng, dâmma kakè? Enjâ' ko' abhâjâng tahajjud. Ta' kèra. Pola panjhennengngan è bâkto dhuhur, ngghi la pakon abhâjâng dhuhur. Berarti, ca'èpon ghuru dân kaulâ, berarti kakè mon adhep bârâ' ro niat la bâdâ è atèna kakè. Salama kakè atakbir niat sè bâdâ è atè molaè sabellum abhâjâng ghi' ta' èpèlang bân kakè, berarti è bâkto atakbir niat jiyâ la bâdâ è atèna kakè. Orèng sè bânnya' was-was, orèng sè maca niat è dâlem atè, maca takbir è lowar. Adâ' èpapolong è antara sè duwâ' ghi' ta' nottot, tarètan. Kan bânnya' orèng abhâjâng, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," coba. Nah, adâ' tadi dhâddhi. Bâdâ sampè' 20 kalè, èlèbessan. Bâdâ sala sèttong orèng was-was. Bâdâ orèng amakmum, la jhâ' amakmum ka engko'. Arapa? Engko' was-was abit sadhâjâ, ca'èpon. Enjâ' ta' arapa. Sangkana orèng sè amakmum palèng coma takbir, èngghi tello kalè, palèng pol pa' kalè. Èngghi tembus 50 kalè, tarètan. Tadi dhâddhi. Èngghi di budina abhâjâng kadhibi', budina la engko' burung ta' noro' kakè, ca'èpon. Èngghi. Anapa? Polana nèka èbâca takbir è dâlem atèna. Orèng was-was pas èlang ampon kahoso'an è dâlem takbir. Karna sebagian ulama adhâbu bahwa khusyu' ka'dinto, khusyu'an bhâjâng èmolaè dâri takbir. Manabi è takbir la tadâ' khusyu'an sama sakalè, maka salama bhâjâng nèka malarat sè dâtengnga khusyu'. Bahkan bâdâ sè lebbi nyarataghi, lebbi anu polè, lebbi ngadâ' polè khusyu' nèka. Khusyu' nèka dhâbuna sala sèttong ulama polè kodhu bâdâ molaè wudu. Dhâddhi manabi wudu la ta' khusyu', jhâ' ngarep bhâjâng nèka khusyu'. Oke, tapè bhunten, ten kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ minimal, nèka èdhâbuwâghi, èsampèyaghi sareng para ghuru, minimal manabi terro khusyu'a, è teppa'na bhâjâng ka'dissa' ajhelling dâ' ka pasojudhân. Kèl pokol fokus dâ' ka pasojudhân. Manabi bisa nyarè sajâdâ sè tadâ' bârnana, sè tadâ' ponapa, tadâ' bâr-ghâmbâr. Kadhâng-kadhâng karè la niat asojud adhep ka bâbâ ajhelling, masa' Ka'bah model ka'dinto jâ. Pon ajhelling ka ghâmbârrâ Ka'bah sè anu, ponapa sè bâdâ è dâlem sajâdâ. Mèlana èngghi, alhamdulillah, ka'dinto sareng Habib, to-fotona Habib bisa bâ' è dâjâ bân è lao'. Anèka manabi neng hokom pèkkè, èngghi makro nyabâ' foto. Manabi bisa bâ' è ghun bârâ'. Anapa? Tako' nèka, tako' teppa'na bhâjâng, wah, ajhelling foto, coba. Karna penting abâ' abhâjâng ka'dinto, èngghi cè' la abhâjâng la abâ', abâ' nèka abhâjâng hakèkat apangghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, jhâ' sampè' ganggu sareng parkara-parkara sè laèn. Kan bâdâ carètana orèng èlang obângnga ka'dissa'. Bâdâ orèng èlang obângnga. Èngghi. Sèngghi, entar ka sala sèttongnga kèyaè. Kakè terro ètemmo ongghu pèssèna kakè, ca'èpon. Èngghi. Dân kaulâ kèng cè' terro, amalan napa bi' èkalako sareng dân kaulâ. Dhâddhi sareng kèyaèna, "Lu, mungkin dâ' iyâ kakè abhâjâng dâggi' 1000 raka'at," ca'èpon. Kapèkkèran, tarètan. Dhâri bherrâ'na ibadat, èngghi, padahal panèka la èkalako, pèssèna bânnya' nèka. Polana la 1000 raka'at, pas èburungngaghi rassana. Tadâ' sè laèn èngghi amalna, ca'èpon. Berhasil, lo, padahal obângnga la bânnya'. Enjâ' jârèya la amalna kakè, 1000 raka'at jârèya la. Mon bi' kakè èkalako, pèssèna kakè ètemmo, dhâbuna kèyaèna nèka. Empon, tetep lekkas acarèta èkalako sareng orèng. La sajjhâ engko' jâ' pèssèna mungkin atosan sè èlang. Abhâjâng niyat du raka'at, èpet sampè' 1000 raka'at, rè kan. Kok takbir pertama, kita ollè 10. Kok ndak ada. Allahu Akbar, langsung mikir pèssè, jâ' dimma tang pèssè ghellâ' arè, ca'èpon. Langsung dâteng pèssè. Wuh, rowa è attas lemari pèssè engko' èsampèrraghi, ca'èpon. Lah, nèka dhâri pèrak polana obângnga èpangghi. Langsung èburungngaghi sè abhâjâng, tarètan. Burung ta' terrossaghi. Èngghi, langsung entar ka pèssè. Kabhuru èpangghi pèssè, entar polè ka kèyaèna ghellâ' sè aparèng jâsa'an. Èngghi. Ngatorraghi, "Wuh, masya Allah, panjhennengngan makè mandi." "Arapa, Cong?" "Panjhennengngan makon dân kaulâ ghellâ' 1000. Dân kaulâ padahal sabhâjâng ghi' ta' marè kaulâ makè. Ghun atakbir langsung èpangghi, langsung bhâtal sareng dân kaulâ," ca'èpon. Èngghi, keren sareng kèyaèna. Ajârèya kakè gendheng, jâ' sakènga kakè tao. Ta' osa 1000 raka'at. Ghân sèttong, ghân saraka'at abhâjâng mon ètarèma sareng Ghustè Allah Ta'ala, ajârèya ta' mennang dhunnya bân sè èssèna. Anè, korang pèssè, mangkana mènta kaulâ, pèssè ta' èlang, bhunten. Èngghi. Keluarga bârâs, kèng lebbi bâdâ bhâi. Allahu Akbar, la ponapa sè ta' èpèkkèr lembâjâng. La, adâ'-adâ' sakalè. Èngghi. Padâ dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ panèka jhâ' ngalèng, malarat èngghi dhâddhi. Padâ èngghi, Habib. Èngghi, tapè meskipun padâ, torè padâ berusaha. Kadhi ponapa carana? Minimal nèngalè ajhelling dâ' ka pasojudhân dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Nèka sè partama dhâri rukun abhâjâng, aniyat. Syarat nèka kodhu apolong sareng takbiratul ihram. Rukun sè nomer dua ponapa? Takbiratul ihram. Ponapa takbiratul ihram? Allahu Akbar ka'dissa. La niyat papolong sareng takbiratul ihram nèka. Allahu Akbar. Pateppa'. Karna bâdâ orèng dhâng-kadhâng, "Allahu Akbar," nèka ta' kèngèng. Èpalanjhâng alif. Bâdâ dhâng-kadhâng èpalanjhâng ha'an. "Allahu Akbar," nèka ta' kèngèng jhughân. Kadhâng ètambâi wau polè, "Allahu Akbar," nèka ta' kèngèng jhughân. Dhâddhi sè teppa' nèka kadhi ponapa? "Allahu Akbar." Nèka cokop, pon. "Allahu Akbar," nèka takbiratul ihram. Napa takbiratul ihram? Takbir maharam. Apa napa? Maharam kalakowan sè sebelum abhâjâng nèka kalakowan nèka asal ollè. Conto, orèng sebelum abhâjâng bisa kan kèr-kèr kopèng. Atau bisa adhâ'âr. Lah, manabi bâdâ orèng la ampon takbir maso' ka dâlem bhâjâng, nèka ta' ollè, pon haram. Ta' ollè kèr-okèr, ta' ollè nyongkè èlong, ta' ollè adhâ'âr. Berarti ghân ènyamaè takbiratul ihram, polana maharam dâ' ka parkara-parkara sè asalla halal atabâ kèngèng è sebelum abhâjâng. Nèka sè nomer dua. Sè nomer tello' dhâri rukun abhâjâng, èpakon manjheng è dâlem bhâjâng sè fardhu bagi orèng sè kellar manjheng. Dhâddhi manjheng nèka, è bhâjâng fardhu. Manjheng è bhâjâng fardhu nèka wajib, rukun bhâjâng. Manabi bâdâ orèng kellar manjheng, bâdâ orèng kellar manjheng, tapè pagghun mèlè toju' abhâjâng dhuhur ompamana bhâjâng fardhu. Nèka manabi kellar sè manjheng, ta' sah bhâjângnga tarètan. Ompamana kala-kala, "Ko' ta' bisa ongghu, asam urat sèngko', mon ko' manjheng rè robbhu." Maka ta' ponapa ka'dinto toju'. Berarti manabi kala-kala robbhu ongghu atau sakè' ongghu, la ta' mampu, Habib. Èngghi ta' mampu sakè'na sè nahan, nèka ta' napa toju'. Tapè manabi hat-sehat pas mèlè toju' è bhâjâng fardhu, maka bhâjângnga ta' sah. Nèka ta' sabâ' nomer sèttong, ya. Ponapa? Manjheng. Maksudnya? Rukun, sebagai rukun. Èngghi, tè-bâidâ kètab bâri', Bud. Manabi kètab sè ètèngalè dhân kaulâ ghellâ' kètab Adz-Dzakhirah nèka èsabâ' nomer tello'. Dhâddhi sè partama, ponapa, niyat, sè nomer dua takbiratul ihram nèka papolong. Dua nèka padâddhi sèttong, pas langsung dâ' ka rukun sè nomer tello', al-qiyam alal qadiri fil fardhi. Manjheng attas orèng sè kellar è dâlem bhâjâng fardhu. Manabi bhâjâng sonnat, panjhennengngan, èngghi, manabi abhâjâng toju', èngghi terserah kasokana. Kèng coma ghânjhârânna pagghun kala ka orèng sè abhâjâng manjheng. Ompamana, engko' abhâjângnga duha lagghu' kèng terro arasana abhâjâng mèrèng. Ghi' ta' napa. Kèng sajân sakonè' polè pon ghânjhârânna. Èngghi. Abhâjâng ghentang, ko' marè abhâjâng mèrèng, ko' terro nyoba sè abhâjâng ghentang. Èngghi sajân sakonè', kèng manabi biyasa'aghi bân arè abhâjâng mèrèng bân aghentang tako' èsombhâjângè, tarètan. Èngghi, dhâddhi pong kita èsombhâjângè torè, abhâjâng bhâi ta' èngghi. Èngghi. Dhâddhi nèka sè manjheng nèka, sè wajib manjheng è dhâlem bhâjâng fardhu. Lah mangkèn nèka bânnya' sè terjadi. Bânnya' orèng ka'dinto ta' kellar lakaran, ta' kellar manjheng. Coma ta' kellar manjheng nèka bânnè molaè dhâri awal bhâjâng. Tapè ketika ollè saraka'at, du raka'at, otabâ tello raka'at, buru la molaè ngeronyo sokon. Asam urat molaè la ta' bisa ètahan. Pertanyaanna, nèka toju'è dhâri adâ' ponapa toju'è pertenga'anna bhâjâng? Nèka jâwâbbhâ toju' ketika la kan la ta' mampu toju'. Dhâddhi manabi bâdâ orèng, engko' mon abhâjâng biyasana kè' soko. È raka'at, molaè sabellum bhâjâng, enjâ', è raka'at sè nomer bârâmpa? Raka'at sè nomer tello' biyasana la molaè engko' la ta' kowat, jâ. Raka'at pertama bân kaduwâ'ân, enjâ' engko' ghi' bisa, ghi' sehat. Maka wajib pagghun manjheng. Bânnè pas polana è raka'at sè nomer tello' ta' bisa manjheng, pas molaè dhâri adâ' toju', nèka ta' sah bhâjâng. Anapa? Polana raka'at pertama bân raka'at kaduwâ' panjhennengngan qadir. Ponapa qadir nèka? Kellar untuk manjheng. Dhâddhi intina salama orèng ka'dinto kellar manjheng, maka pagghun wajib manjheng. Oke. Èstona bânnya' pembahasan nèka berkaitan dengan bhâjâng orèng sè abhâjâng toju' kadhi ponapa carana. Oke, bahkan sampè' bâdâ ulama nèka sampè' aghâbây kètab abahas nèka lakaran. As-salatu 'alal karasi. Ponapa? Abhâjâng atas anu, atas korsè-korsè. Karena kadhâng-kadhâng bâdâ orèng nèka aghi koro ghun sakè' empo la saompamana, ècapo' koma ka'dissa' la pas toju'. Nèka sadhâjâna bâdâ pelanggaranna. Oke, bânnè pas koro sakè' pas langsung toju', bhunten. Sampè' nèka sampè' èparèncè nèka, manabi sakè' dâteng è raka'at sè nomer tello', maka sè ollè toju' è raka'at sè nomer tello', bânnè pas toju' molaè pertama, mon manabi toju' molaè pertama, ta' sah bhâjângnga. Nah, nèka sè rukun sè nomer tello'. Sè terakhir papangghiyân mangkèn rukun sè nomer empa' maca Fatihah. Maca Fatihah. Èngghi. Dhâddhi orèng ka'dinto kodhu maca Fatihah. Ompamana bâdâ orèng, "Dân kaulâ ta' bisa maca Fatihah." Kadhi ponapa? Ajhâr pon la ta' bisa, pokokna ta' bisa dân kaulâ. Bânnè ta' ajhâr, dhâggi' la ta' bisa maca Fatihah. Maka èpakon ponapa? Èpakon mèlè pèttong ayat sè ka'dimma huruffa padâ sareng huruf-huruf Fatihah bitonganna. Ayat, ya. Bânnya'an ayat, ya, kan. Ompamana la ta' bisa, dhâggi' bahasan bilâ dâpa' dâ' ka bahasan ka'dinto. Manabi ta' bisa, èghântè'è dhâggi' kalabân ponapa? Kalabân dzikir-dzikir sè laèn. Manabi ta' bisa, polè bâdâ sè adhâbuwâghi kalabân tarjemah, bâdâ sè adhâbuwâghi bhunten, èpakon nenneng, èpakon diem. Èngghi Qur'an la ta' bisa, ayat la ta' bisa, dzikir la ta' bisa, èngghi la cè' saran orèng nèka, tarètan. Maka kadhi ponapa? Nenneng, diem. Diem ponapa? Nenneng sakadâr bâktona orèng maca Fatihah. Tapè alhamdulillah, manabi anggota Majelis Ratibul Haddad sadhâjâna, puh, saran bân qori Mekkah, ka'dissa' ponapa ta' bisa, saè Fatihah nèka. Èngghi. Dhâddhi, la orèng maca Fatihah bânnya' syarat-syaratnya, termasuk kodhu ajâgâ lanjhâng pandâ'ân. Ajâgâ huruf-huruf Fatihana. Ajâgâ tasydidda. Sè tasydid patasydid, sè ta' tasydid jhâ' patasydid. Èngghi. Kadhâng bâdâ orèng nèka sè tasydid ta' patasydid, sè ta' tasydid, sè tadâ' tasydid tambâna tasydid. Dhâddhi manabi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kadhâng bâdâ orèng alhamdulillah, èngghi ètambâi polè. Bhendher lam ka'dinto matè pas èpafatah, alhamdulillah. Èpatè' meltè' sadhâjâ. Èngghi, huruf sè meltè' èngghi pameltè', huruf sè ta' meltè' jhâ' èpameltè'. Dhâddhi, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Sènga', iyyaka nèka bâdâ tasydidda. Manabi bâdâ orèng ngoca' iyyaka. Iyyaka nèka ta' sah bhâjângnga. Ponapa? Fatihah ta' sah. Bilâ Fatihah ta' sah, bhâjângnga ta' sah. Bahkan nèka ghellâ' non. Manabi èkasajjhâ ma'nana iyyaka nèka bisa murtad. Anapa? Polana iyyaka nèka manabi ta' kalèp termasuk dhâri sala sèttong nyamana arè. Manabi ta' kalèp. Dhâddhi ma'nana dhâggi' pas dâ' ka arè, aibâdâ bhâdhân kaulâ. Bisa murtad nèka. Ompamana bâdâ orèng ngoca' iyyaka bânnè arè karep ma'na kèng lakaran la ta' onèng rè kan. Nèka coma Fatihana sè ta' sah. Dhâddhi, iyyaka na'budu, sakonè' bhâi. Artèna jhâ' pas bel-tebbel. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng was-was pas, "Iyyaka," ghi pas nambâi. Dhâri tako' ta' tasydid, bhunten. Kala' santai bhâi, tarètan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta. Arè nèka polè sè bânnya', an'amta. Bâdâ orèng an'amta. Bâdâ orèng polè ana'amta. Oke. Dhâddhi pateppa'. Pala hamzah hamzah, pala ain ain. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nèka la sarè. Cè' abidhâ nèka Fatihah. Bhunten bisa pasanta'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terros tana polè, bisa polè. Èngghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nèka palèng santa' pon. Santa'an kadhi nèka, ampon, ta' bisa baca pon nèka. Èngghi, makan bilitar ka'dissa. Èngghi, bilitar, tarawih kilat ka'dissa. Samennit. Dhâddhi nèka rukun sè nomor 4 dâri bhâjâng wajib maca Fatihah. Pas polè saradhâ orèng maca Fatihah, kodhu pakèdhing ka abâ'na dhibi'in baca'anna Fatihah. Dhâddhi jhâ' karo bi'-kebbi'ân, jhâ' ka-sengka makalowar sowara. Kadhâng bâdâ orèng biyasana bhâjâng sobbhu sè bânnya' orèng ta' kalowar sowara. Kadhâng-kadhâng cè' sengkan. Ponapa polè, ponapa polè bhântèna orèng bu-sobbhu nèka, Bib. Abhâjâng nèka sengka sè makalowar sowara. Dhâddhi manabi panjhennengngan tapangghi sareng orèng bu-sobbhu, ghi jhâ' nya'-bânnya' dhâbu saèyan. Kèla nyapa sakadâr saè, Lè', sanèka. Coba sabhârâng sè èprèksanè. Orèng jru'mat manabi bu-sobbhu ka'dissa. Èngghi. Dhâddhi, Bismillahirrahmanirrahim. Nèka èkèdhing, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nèka èkèdhing. Tapi manabi panjhennengngan karo ghun ma' kebbi' bibir ghi ta' sah bhâjângnga. Nah, dhâddhi kodhu mangèdhing bacaan Fatihah dâ' ka abâ'na dhibi'in. Pertanyaan mangkèn, dhân kaulâ nèka saèstona manabi maca dengan volume, dengan kadar suara kadhi ka'dinto biyasana ngèdhing. Tapè karna dhân kaulâ abhâjâng è compo' kipas sè teppa' ka bâkal rosak, èngghi asal-salan monyèn è attas, sampè' dhân kaulâ ta' ngèdhing, ta' mèreng ka bacaan Fatihah. Kadhi ponapa bhâjângnga dhân kaulâ? Ponapa usaha kara'? Bhunten, pagghun kadhi biyasana. Karna jhâ' sakènga kipas èpatadâ' panjhennengngan mèreng. Èngghi, umpamana tatangghân teppa' bâdâ acara mantan, jur-jendhur seumpamana dâ' jhân panjhennengngan. Bânnè pas ara'-tara' sè maca Fatihah, bhunten, pagghun maca Fatihah kadhi biyasana ka'dissa. Artèna, jhâ' sakènga salon tadâ', panjhennengngan mèreng dâ' ka bacaan Fatihahna. Èngghi, saèstona bâdâ 17, tinggal kala empa' dhimèn. Dhâggi' èlanjuttaghi empa'na, tabâ lèma'na èlanjuttaghi sareng Makè Anas è minggu sè bhâkal dâteng. Malar moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ka'dinto namong papangghiyân bân kanjân è sa'at malem mangkèn sè bisa èsampayaghi. Kurang lebihna nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.